Utsala umdla wabantu abaninzi umdlalo weqongo usebenzisa umculo obizwa ngokuba ngumthombo eKimberley kwiphondo laseMntla-Koloni. Lo mdlalo weqongo ubhalwe kwaye wabhexeshwa ngabantu abatsha, ukanti oyena mncinci kubadlali beqonga uneminyaka nje emine. Abadlali abaselula abaphuma kwilokishi iRhalishiwe bavuselele umdla kubabukeli ngezakhono zokuchaza ibali ngomculo nomdaniso. Lo mdlalo ubalisa ngentwazana egama linguNonzwakazi otshate neNzwana. Bazala abantwana babini kodwa ulonwabo lwabo luphazanyiswa zintetho ezoyanyaniswa nentakatho neziwisa isiqalekiso kumyeni wakhe ngokumjika abe yinyoka enentloko ezisixhenxe. Ibali liqhubeka ngoNonzwakazi etyhutyha ilizwe efuna uncedo. Abadlali basebenze nzima ukuzilungiselela lo mdlalo. It's the normal vocal warm-ups. Warm up itself from head to toe, we have to first do that to ensure that we don't get injured. How to vocalize, how to project around the crowd, and to also get my character intact. What I did to prepare for the role was just to step into Oya's shoes and know what she's going through on a day-to-day basis. Ukanti ukusebenzisa abadlali abaselula kakhulu kuza nomngeni. Preparation for musicals are very complex, because you got 4 things that you're working with: the drama, the music, the acting, and the visuals. So it's the hierarchy of the art, because you put everything together. And most of all, the best part, we got little ones, So some think it's a problem, but it's actually not that big of a problem. They are complex, but once you understand the mind of a child, it's easier to control them and make them do what you want to do. Abavelisi balomdlalo bathi nangona kunzima ukufumana inkxaso mali, baza kuqhubeka ngokuzisa imidlalo yeqonga nakunyakozayo. Nobelungu Nowapane kwindaba ze-SABC eKimberley kwiphondo loMntla-Koloni.